Kui unistad olümpiast, tule starti. Puhkud on ikka päris valus kõrgete peale. On olnud seda? Paar korda on. TV10 olümpiastartisarja alustab 45. hooaega ja kutsub starti kõiki kuni 14-aastaseid noori. Ja kuidas teil läks täna? Kaugusutusi läinud väga hästi, aga jooksus ei tea. Oma jooksu võitsin ära. Kooli võistkondade registreerimine kestab Kergejõustikuliidu kodulehel 20. novembrini.